avek sa bann dimoun ki pa pe kapav prezan, ki pena transpor. Enn. E avan mo kontigne, mo ti a swete donn laparol, pe inport kisannla, li koz dan lekat, li donn se temwagnaz, kouma li pe viv, ki finn ariv li, kouma so lavi finn baskile, e mo pe donn li laliberte pou exprim li san pran parol met dan so labous, koz avek so leker, e mo pe donn li sa lokazion la ankor, kapav dernie, bann dernie lokazion ki zot pe gagne pou exprim zot. Mo ti a swete la, avan mo koumanse, mo pe demann selwi ki anvi vinn la, li vini, li exprim li, ena lapres. Pa per, pa per akoz lapres la, mo dignite pou touse, non, parski zot pa kokin personn. Mazinn bien, zot larzan ki zot investi, se larzan ki zot laswer, zot travay. E sa larzan la, zot travay, zot ramase sou par sou, zot fer kiksoz progre avek sa. E pa vinn dir sipa sa larzan la malprop, bann ki'nn fer malprop, bann ki'nn fer komeraz, inn investi, fer blansiman larzan, sa li pa nou responsabilite. E mo pe donn laparol, mo ti a swete ki Roland li koumanse, parski li enn investiser, e li ankor lamem a Moris, li fer lagrev de lafin e li pe donn so temwagnaz. Sete sink ane vreman, vreman konplike pou mwa e tou sa ki ete la. Pardon, se ankor avek boukou demosion ke je parle ce soir, parce que le combat est tous les jours. Aujourd'hui, c'est pas arrêté. Il faut savoir que j'ai investi, moi, en 2015, juste après le changement du gouvernement, et après que les membres du gouvernement aient retiré leur argent. Donc j'ai investi tout ce que j'avais, ma maison, mon commerce et tout ça, parce que je pensais venir m'installer à Maurice. Et du jour au lendemain, j'ai tout perdu. Le gouvernement nous a fait plusieurs promesses de remboursement. Il nous a menés en bateau pendant 3 ans, 4 ans, 5 ans. Personnellement, je n'ai rien eu, zéro, pas une roupie. Je me suis battu, j'ai fait une grève de la faim à côté de Salim et à côté de deux autres amis qui sont là. On a eu une promesse de la part du Premier ministre comme quoi on serait remboursé, one and go. Au bout de 13 jours de grève de la faim, on s'attendait bien sûr à un paiement intégral, au minimum 80 ou 85 %, comme tous les clients de Bramer Asset ou de Super Cashback Gold. Mais non, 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 c'était 50 %, 60 % maximum, voire 35 % pour les compagnies. Et à ma connaissance, aucune compagnie n'a été remboursée. Moi-même, c'est à travers une compagnie personnelle que j'ai investi. C'était un des motifs de non-remboursement pour moi. Et quoi vous dire aujourd'hui, j'espère sincèrement qu'il y a un changement de gouvernement, parce que ce gouvernement, on ne peut rien y faire. Ils ont agi malhonnêtement en détruisant BAI, en s'accaparant nos économies, tout ce qu'on avait, en nous traînant comme des moins que rien, des mendiants de notre propre argent, en nous mentant, en nous menant en bateau pendant 5 ans. Et il faut que ça cesse. Donc j'espère que la conscience mauricienne fera qu'il y aura un réel changement et que la justice sera faite pour nous tous. Voilà, bon courage à tous. On va continuer à se serrer les coudes et à continuer à manifester. Et avec ce gouvernement et peut-être le prochain gouvernement, pour faire valoir nos droits. De toute façon, certains nous ont promis qu'il y aurait des remboursements, mais attendons de voir. On a eu tellement de promesses qui ne sont pas allées jusqu'au bout. Attendons de voir. Bonswar tou lemonn. Mo remersie zot pou zot prezans. Epi nou bizin kanmem salie Misie Salim pou so travay ki li fer. Depi kat bann ane, li pe soufer. Me li enn nou gourou, nou kapav dir. Li pa finn bes lebra, e nou osi nou bizin montre nou kouraz, nou pa bes lebra otan ki posib. Parski mwa, mo kapav dir, mo'nn travay pandan 20 an alexteryer. Mo'nn ramas tou mo larzan, mo pa konn enn maryaz, mo pa konn enn fiansay, mo pa konn enn lamizman. Mo'nn travay aswar lizour a lopital pandan 20 an, mo'nn ramas mo kas. Mo dir petet mo pou ena enn lavenir kanmem ase ere a Lil Moris. Epi dan mo pei natal osi, kanmem, mo pa pou ena sa bann soufrans la. Parski mwa ek mo madam, mo zanfan, nou soufer kanmem, parski depi BAI inn kraze, nou pa ena ase larzan pou nou kapav sirviv. Me kanmem sa, nou pe fer zefor. Me mo ena mo garson osi ki ti bizin fer letid, me nou finn oblize retourn Moris, parski nou pa kapav pey so letid. E samem difikilte, mo garson pe travay, li pe fer, anfin, tou travay ki li pe gagne, li pe fer parski li enn garson ki responsab. Li kone nou fer zefor, me malerezman, li finn bizin aret so letid. E la, kanmem, nou ena lespwar, nou pe dir petet, depi kat bann ane, nou lespwar pa pe diminie, me nou mem kone dan ki sitiasion nou ete. Mo kone osi ena boukou dimoun parmi zot osi ki dan sa mem soufrans la, me mo osi, mo donn zot kouraz, mo dir zot, nou bizin al ansam, nou bizin kanmem, kan nou bizin ranpe, nou bizin kanmem gagn nou kas. Vwala, mo dir zot tou mersi. Mersi boukou pou zot prezans dan enn letan parey. Mwa, mo reprezantan enn sosiete kooperativ dan Lenor, kot nou ena 1075 manm e fami. E sa bann manm la, zot finn travay boukou, laboryezman, nwit e zour pou ramas enn ti larzan, zot met dan enn sosiete ki, lontan, ti enn meyer sosiete kooperativ. Nou deza prime pou national level. E nou bann manm ti gagn boukou fasilite, sirtou kote dan lakanpagn, kote funeral ground, bann manm zot fami gagn enn fasilite kan zot zanfan al liniversite, zot bann fasilite la. Me zordi, avek sa kras BAI la, zordi nou pe soufer boukou. Dan lakanpagn, ou pou trouve ki soufrans la, li pena limit. E zordi, soufrans, li, konbien ou kapav soufer? Me touzour nou ena lalit, gras ek nou kamarad, nou gourou, kouma zot dir, Misie Salim, e bann lezot bann kamarad ki pe soutenir nou pou nou gagn nou larzan, e nou pe atann ki nou larzan, nou gagn li an totalite, pou soufrans la diminie, pou nou kapav viv ansam an fami. E mo swet zot bon kouraz, kontigne lalit, e nou atann ki petet ena bann personn osi ki zot pa pou fer sourd zorey, zot pou rant dan nou soufrans, zot pou pey nou larzan ki nou pe atann avek inpasians. Mersi boukou e mersi lapres osi pou bon travay ki zot pe fer. Mersi tou bann kamarad ki dan soufrans. Bonswar tou lemonn. Mo ti enn grevis ansam avek Salim e tou lezot. Anfin, nou bien soufer pandan sa 13 zour la. Mwa, mo finn kit Lerop, finn vinn la pou rod soley, me malerezman, nou gagn tanpet pandan 4, preske 5 an. Me mo pou demann lotorite, fer zot mie pou retourn nou kas, silvouple. Parski toultan mo dir, pran benediksion, pa pran malediksion pou zot. Mersi. E mwa, mo apel Jacques Colette, mo travay lor lapropriete Saint-Félix. Mo fer plis de 40 an servis. Mo ti met tou mo lekonomi dan BAI. Kan finn ena sa crash sa an 2014, 2015, e ala, sa kou la nou retrouv nou, tou lekonomi bloke, e nou bizin lite, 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 pou finalman nou al fer enn grev de lafin ki gras a Salim, lorganizater, nou reysi fer gouvernman debours 5.7 miliar. E nou lalit pa aret la. Ena enn zafer ki nou, nou bann viktim BAI. Me atraver nou, ena bann viktim ki zot bizin pran kont. Mo le dir nou bann eritie. Si nou lekonomi bloke, se zot eritaz ki pe bloke. Nou bizin dir avek tou nou bann zanfan ki li belfi, Zan, soutenir sa lorganizasion BAI, parski se zot eritaz ki an ze. Parski kan nou, nou pe ale, nanye nou pa pou amenn. Bizin fer zanfan konpran sa, soutenir nou. E kouma zordi mo trouv enn kantite labouzi, lalimier, erezman ki depi 2015, nou ti ena enn lalimier ar nou. Se bien Salim. Li zame inn etenn. Malgre siklonn, malgre move tan, nou finn touzour diboute. E kan mo dir Salim, mo le dir Youssouf, mo le dir sa lorganizasion ki deryer Salim ena e ki boukou, boukou pa kone, sa bann travayer dan lonb, parski kan nou finn organiz sa grev de lafin la, li pa zis pran ou molton, ou dra, ou vinn anba dan zardin lakonpagni, non. Randevou ti pou 2 er, depi 1 er, sa lorganizasion, vann pe vini, trela pe rantre, palet pe rantre, matla pe rantre. Mwa, mo sorti Semin Renie, mo amenn zis mo molton. Mo ti pou al mor. Mo ti pou al mor. Me, kan ou trouv sa lorganizasion la, nou, nou pa gagn drwa zet lezarm. Nou bizin okontrer res solider, nou kontigne. Kinport le rezilta ki pou arive apre eleksion, nou bizin kontign nou lager. Kan, an 2014, letan ti pe dir koumsa, vire manm, nou ti trouv sa rigolo, zoli, me nou pa ti kone pou nou sa. Ou kone kan lapolis aret enn dimoun, premie zafer li dir li ki ete, lev to lame lao, vire. Li fouy ou pos. Tire brike, sigaret, lakle loto, met lor latab. Li pase. Li dir, tir soulie aster, tir kanson, tir simiz, li met ou touni. Aster la, kouma pa trouv nanye ar ou, ki li fer? Sa boug ki'nn donn lord la, li enn PM sa. Mo pa le dir P la ki ve dir mentor. Me so bann lietnan, ti ena 365. Ou kone kisannla? 365. Razwar apre. Ti ena Badin. Kouma li dir, pena nanye. Sa li dir, pena Ponzi. Ki li dir? Boure manm. Tou ale, kit nou anplas. Touni. Ena enn kokin linz, ena enn kokin lakle loto, li depay nou net. Aster la, zot konpran ki mo anvi dir zot. Konpran dan ki sitiasion nou ete. Nou bizin kontign nou konba. Osi lontan ki nou gagn lapwi Salim e lezot, nou bann grevis, ki nou, nou fer sakrifis. E gras a sa group la, nou reysi fer gagn 5.7 miliar. Ok? 6.7 miliar. Ou trouve mo la isi. 6.7 miliar. Ki reste? 2 miliar, non? Preske. Li pa gran soz, zot bizin rann nou nou di. Parski nou konba, se enn konba prop, onet. Mersi. Bonswar tou lemonn. E, wi. E mo ti anvi, kouma dir, fer enn ti klarifikasion se swar. Se parski mo get dapre le manifeste du prochain gouvernement, Parti Travayis e FSD. E pou le manifeste, se zis 2 miliar ki zot ekri pou retourne. E si zot pe retourn 2 miliar, savedir ena zis SCVG ki dedan. Napa de BAML. Mo ti anvi kone, me kifer ena sa diskriminasion la? Parski nou tou ti amenn lalit ansam. Mwa, mo ti dan zardin avek ou. Mwa, mo ti pe kriye, mo ti pran oparler, sa voler. Me kifer zordi pe ranbours zis SCVG, pa pe ranbours BAML? Mersi. Bonswar tou dimoun. Bonswar, mersi pou zot prezans. Silvouple, silvouple. Azordi, nou pe debout devan batiman la BAE. Zis adrwat, ena ti batiman BAE kot tou ti koumanse dan lezane 1970s. Nou apel sa enn asset. Parey kouma nou apel Apollo Burnwell, Britam Kenya, Bramer Bank, Courts Mauritius, Iframac. Se tou bann assets dan enn group. Azordi, tou sa bann dimoun la isi, dimoun ti fer zot krwar ki nou, nou kokin zot. Mo pe debout devan enn asset. Larzan la ti la, ena biznes, ena bann assets. Bann dimoun ki'nn aste bann asset la pou bann ti pri. Vwala. Zot pey ti pri e tou sa bann dimoun la pe soufer. E zot vinn fer dimoun krwar ki nou fami ki'nn fer sa. Premie zafer, mo bizin konpran, bann dimoun ki pran bann asset la, zot bizin pey so vre pri pou tou dimoun kapav retrouv zot plas. Parski 5 an, tou dimoun ti ankoler. E azordi, avek nou labouzi, nou pe montre lasoufrans ki nou tou pase. Kouma misie la ti pe dir, ena bann zanfan ki pa kapav etidie. Depi lakoumansman la BAE, demann ninport ki klian. Tou dimoun, boukou dimoun met zot zanfan dan letid. Zot reisi dan lavi, ena ase lakaz. Nou pa kapav pas 50 an dan konpagni koumsa. Hello? Is that better? Okay. Donk, se swar, mersi zot tou vinn la pou montre a lanasion lasoufrans. Nou pa ankoler, se enn soufrans. E si nou get bien la, tou dimoun la, ena tou kouler, tou relizion, tou laz. Se sa Ile Maurice. BAE, nou ti reprezant Ile Maurice. Donk, mo fer enn demann dan bann dimoun ki pou pran gouvernman, bann dimoun ki vann bann asset dan bann ti pri, bann dimoun ki ti ansarz bann asset ki tom dakor pou vann sa, zot osi zot bizin peye. Mersi, e mo swete ke dan le prosin 3, 4, 6 mwa, nou tou trouv enpe lape e tou dimoun regagn zot plas pou zot kapav rekoumans viv bien. Mersi, bonswar. Ok, ena kikenn ankor anvi donn so temwagnaz? Pardon? Bon. Mintnan, nou vinn lor kiksoz tre inportan. Dayer, les mo fer enn remersiman Youssouf Samodi, Nazir Ali Bakas. Mo ti a swete zot vinn la enn kou. Parski dimoun pa kapav dir zot travay dan lonb, montre zot figir ki zot travay, vreman. Sa de zour la ankor, mo pou dir sa de zour la, vini sa de la. Nazir vini, Youssouf vini. E sa de dimoun la, depi gramatin, Nazir, mo pa kone, sipa so madam pou met li deor, kouma toultan mo dir, li kit lakaz 1 er, li pankor rant lakaz. E Youssouf osi parey, depi yer kominikasion. Enn kiksoz ki mo pou anonse zordi la, mo'nn tann boukou bann soufrans. Mo'nn tann vreman inn koz avek leker. Depi 2017, kan lagrev finn fini, ti ena bann negosiasion ki ti fer pou ki omwin dan pa ti pou gagn enn sou. Premie rankont, sak fwa mo repet li parski li ankor fre dan mo memwar, premie rankont avek le Premie Minis ti dir ki pena enn sou pou peye sa. Nou dir si pena enn sou, nou rerant dan nou lagrev. Nou reasiz dan nou lagrev. Apre de zour fer apele, Premie Minis dir koumsa, vwala, mo'nn reisi trouv 5.7 miliar, sorry, 5.4 miliar, Mo kapav pey zot, me a kondision 50 %. Zot tou pou gagn 50 %, nou pa'nn dakor, nou rerant dan lagrev. Lerla li apele, li dir, vwala, mo'nn reysi gagn 6,7 miliar, me enn parti pou gagn 100 %, enn parti pou gagn 70 %, enn parti pou gagn 60 %, e bann Bramin Asset Management, enn parti pou gagn 100 % e enn parti pou gagn 50 %. Ena dimoun ki gagn 100 %, 0 a 200 000, ki gagn 100 %, dimoun ti kontan. Me bann ki pa'nn gagn 100 %, enn parti finn kontant zot, omwin inn gagn enn parti larzan pou kapav viv. E mo ti dir zot, pran zot kas. Apre nou kontign batay, swa batay legal, swa enn batay aksiokrasi, oubien enn batay birokrasi. Me kouma inn fini pran kas, kontinielman, mwa, Youssouf, nou ti pe gagn bann rankont avek legouvernman. Nou pa'nn asize pandan 2 an. Seki mo kapav dir zot, bann rankont ki ti ena apre peyman, li ti difisil pou nou. Kifer? Parski le Premie Minis ti anonse li'nn fer enn det de 6,7 miliar, kouma pou rann sa? Nou ti dir li, sa pa nou problem. Ou'nn pran, me ou bizin kone. Me selman nou ti kontign lager pou gagn sa bann dediksion ki'nn fer lor kapital. Me mo kapav dir ou, pa akoz eleksion ki mo pe anons sa. Seki pandan 2 zour, yer le 30 oktob, trwa reynion nou'nn fer, enn 10 er, enn midi e enn 4 er tanto. Dan sa trwa reynion ki finn fer la, sa kantite inn debat, sa kantite inn lager pou fer kat servo, sink servo, pou kapav amenn enn formil ki ti extrememan difisil. Zordi, 4 er, nou met enn lot reynion ankor avek le gouvernman e sirtou bann reprezantan Minister de Finans, reprezantan alatet Misie Sandy Issari, le reprezantan di biro Premie Minis e reprezantan Minis de Finans. Nou kas latet pou trouv enn formil pou kapav omwin soulaz zot ankor. Me bann formil, nou pa ankor pran desizion, nou pa pou anons lapres zordi, me omwin ena enn pa an avan. Omwin, dan pa ti pou gagn nanye, dosie la inn close, pa ti pou fer peyman, me mo kapav dir zot, omwin ena enn sourir. Omwin ena enn lalimier, mo pa dir lalimier plito, enn fog o bout di tinel. E se pou sa ki mo pe dir zot, mo pa ankor dir nanye bann modalite, me mo pou vinn lor enn konferans de pres, akot mo pou anonse, ansam mo pou pran desizion avek bann kamarad, pou nou trouv bann formil pou nou dakor oubien nou pa dakor. Me selman, mo kapav dir zot, ena enn pa an avan. Konsernan bann desizion ki bann parti politik finn fer, nou pran li an konsiderasion, kan le lider Parti Travayis, Navin Ramgoolam, finn anonse ki li pou pey bann klian BAI, nou pran li an konsiderasion. Kan lider MMM finn dir ki li pou pey, ou li pou amenn enn komision danket lor BAI, Sa osi nou pran an konsiderasion. E isi, le gouvernman inn propoz bann formil, nou pran an konsiderasion. E nou pou pran li tou le trwa propozision ki finn fer, e nou pou gete a kot meyer, ki meyer pou bann klian, e de se fe, lerla nou pou anonse biento dan konferans de pres, kot omwin nou kapav dir nou soulaze e omwin ki ena bann lespwar ki pe vini. Nou atann 2 an, nou pe dir ki nou pa pou kapav atann tro lontan ankor, parski omwin nou ti a swete pli vit posib nou fini avek lafer BAI, bann klian gagn zot larzan e nou terminn sa konba la. Ena boukou bann formil ki propoze, e sa bann formil la, nou pou anons li biento dan konferans de pres, e li pa pou tarde, hein. Swa demin, swa samdi, kouma nou gagn lasal lib, nou pou konvok tou bann dimoun e nou pou met sa devan zot, e anmemtan, bien la, apre, si dimoun kontan desizion la, oubien ninport kisannla ki kapav amenn meyer solision, nou pou dir, ok, nou ladan. Ok. Me seki mo kapav dir, omwin, omwin, ena enn lier lespwar. Omwin. Me si dimoun pa kontan, mwa, mo pa pou kapav fer plis ki sa. Selwi ki kapav kontign konba la, li kapav amenn enn sou pou zot, mo pou les li avek zot. Selwi ki kapav kontign konba la, gagn zot kas, mo pou les li avek zot. Me si selwi ki kapav, sirtou, sirtou, sa kantite ki mo'nn depans mo letan sa de zour la. Enn zourne yer mo dan negosiasion. Enn zourne zordi. E zot kone zordi, dan prese, Youssouf so BM fek tire, inn tape, inn riye. Nou pa'nn get tousala, nou ale, nou al gete, nou al asiz dan negosiasion, pa pou mwa, pou zot. Me si sertin panse li kapav fer li, mo dir li al delavan, mo pou swiv li. Me seki mo kapav dir zot, tiyo la, mo pa pou donn li aster la. Nou ena enn komite ki pe sieze tanto e nou pou pran desizion e ansam avek zot, dan konferans de pres, nou pou anons li. Lerla zot, zot ena enn swa. Mo pou kit sa dan zot lame, si zot trouve swa Travayis meyer, zot swazire. Si zot trouve swa MMM meyer, zot swazire. Si zot trouve swa MSM meyer, zot swazire. Exakteman. Sa li, nou sakrifie pou nou, nou pa kapav kit ou anba. Konpran la? Seki mo kapav dir ou, seki mo kapav dir zot, enn tips mo pou donn zot, seki ena pou gagn 100% zot montan ki zot reste. Non, ena, non, tou, tou. Ena. E mo kapav dir ou, deziem, bann dediksion ki finn fer dan zot lintere pou ranbourse. Apre nou kontigne demin e apre demin, mo pou donn ou ankor. Ena bann dimoun ki mo kapav dir ou sa osi, ki ena bann dimoun pa ti ena lespwar pou gagne. Mo pa minis de finans. Seki mo kapav, trwaziem tips mo pou donn ou, bann ki pa ti ladan, inn rant ladan. Bann ki pa ti pou gagn kas, inn rantre. Parski Zot si la, e zot pa gagn sou, hein. Inn resi lager, inn resi fer zot rantre. Mo pena plis ki sa ankor pou dir zot, mo ena enn long ankor lalis pou amene, omwin trwa mo donn zot, mo pe dir zot, nou gete, seki meyer, mo pou kit dan zot lame. Si zot dir mwa, sannla la meyer, Salim, al delavan ek sannla la, mo pou ale. Tou depann zot aster. Mo pou anonse, mo pou anonse dan mo konferans de pres. Mo ve dir zot, dosie la ti close, pa ti pou gagn enn sou ankor. E nou, omwin nou resi ouver liv la, aster nou feyte bann paz biento. Tre bien. Mo pena gran zafer pou dir zot, mo pe dir zot, nou fer nou candlelight, nou zwenn, nou koze ant nou, nou kontign gard sa fraternite la, parski lalit la, li dir sa lalit la. Mo kone ki mo pe dir zot. Li pa enn lalit fasil sa. Li pa enn lalit fasil pou al lager avek ou, ou ena baton mouroum dan ou lame, bannla ena kalachnikov dan zot lame. Nou, nou kouma enn fourmi, nou pe al lager ek bann lelefan. Me pou reisi fer zot konpran, pou reisi fer zot asize, temwagnaz li la. Pena nanye ki finn kasiet ladan. Me lalit li pou kontigne ziska gagn satisfaksion. Mo remersi lapres pou zot prezans e mo pe invit zot, mo konvok zot biento. Si demin nou gagn lasal oubien apre demin nou gagn lasal, nou pou kapav reyni tou dimoun, nou pou pran konsiderasion. Ok, mersi bann kamarad lapres. E nou, nou pou kontigne. Ninport, ninport, pourvi nou bizin, nou bizin sa. Ok. Mo pa pou dir ou sela, mo dir ou, mo pa, si 10 dimoun pou poz mwa kestion, mo pou bizin reponn, mo pa devwar kos la. Ale, korek.